你那边喏，你 chapter 9ကအဲ့ chapter 8ရဲ့အဆက်ပါပဲเนาะ phase analysis တွေပဲအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ तू ကကြော specific သွားတာပေါ့ဘိုင်းနေပေါ့အဓိကတော့ဒီတန်နေပေါ့တန်နဲ့တခြား line နေပေါ့အဲ့ဒီဟာတွေကို phase diagram တွေနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးเนาะအရှေ့ပိုင်းမှာကဒီထုတ်လုပ်မှုအများဆုံးအထုဖြစ်တဲ့ ion နဲ့ steel ပေါ့အဲ့ဒီအကြောင်းပေါ့เนาะ ion နဲ့ steel ဒီမှာအောင်ဆုံး ion ကိုဘယ်ကနေရပြီးဘယ်လိုထုတ်တယ်ဆိုတာလေးကိုရှင်းသွားအောင်เนาะဘယ်ရဆိုရပေါ့ဟုတ်ပြီเนาะမြေကြီးကနေ तू က ion oxide ဆိုပြီးတော့ ion OE တွေရှိတယ်เนาะတတ်ထုရိုင်းနေပေါ့တုံးလိုက်ခဲလိုက်ကြည့်ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေမှာဆိုတညင်ကမြေကြီးဆိုလဲနည်းနည်းတန်တက်များတယ်เนาะတွေ့တယ်မလားတညင်မှာဟိုကျုံကြီးဆိုနီနီကြီးတွေလေကဝန်းဆန်တယ်เนาะအဲ့ဒီမှာလဲတန်နေပါတယ်အဲ့ဒီမှာလဲယူလို့တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဟာတွေ့ဘူးတယ်မလားတညင်မှာဖြတ်သွားလို့ရှိရင်ဘေးမှာမြေကြီးတူထားလို့ရှိရင်နီနီကြီးတွေအခုတော့တိတ်မတွေ့ရဘူးဟိုးတော့ဆိုရင်တော့ကျတော့ဟိုဒီလမ်းနေမလောက်ခင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာတောင်ကမူကြီးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြီးတွေဖြိုထားတဲ့အချိန်မှာကဝန်းမြေကြီးတွေတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့မှာတန်တက်များတယ်အဲ့လိုဆန်တဲ့မြေကြီးတွေကိုယူတာပေါ့ယူပြီးတော့ခွဲထုတ်တာပေါ့အဲ့တော့ဘာနဲ့လုပ်လဲဆိုတော့ဒီမှာ equation တွေ့ရနော်သိကြလား production of big ion ဆိုပြီးတော့ပထမသူကဘာအနေနဲ့ရှိလဲဆိုတော့ Fe2O3 ဆိုပြီးတော့ ion oxide ဆိုပြီးတော့ဒီတန်နဲ့ဒီ oxide တန်ကြီးတုံးကြီးပေါ့နော်အဲ့လို oxide တုံးကြီးတွေနေရှိတယ် O လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကိုဘာနဲ့ပေါင်းလိုက်လဲဆိုတော့ကြောင်မီးသွေးပေါ့ကုတ်အဲ့မှာပထမ6ရှိတယ်ကုတ်ရှိတယ်မတူဘူးเนาะသဘောကသူ့ရဲ့ quality မတူဘူးသူ့ရဲ့ဝါပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိခိုက်တာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီကြောင်မီးသွေးနဲ့ဒီလျှက်စစ်ထုတ်မယ်ဆိုပြီးလုပ်တဲ့အခါမှာအကုန်လုံးကဘုမသိဘာမသိနဲ့ကြောင်မီးသွေးဆိုတာနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့လေអော်ကြတာတွေရှိတယ်လေအဲ့တော့အဲဟိုထုတ်လုပ်မှုကုန်ကျစရိတ်တော့များတာပေါ့ကာဗွန်% ဒီကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ထွက်တာနည်းအောင် treatment လုပ်ပြီးတော့သုံးလို့ရှိရင်ဒါဟိုအညစ်အကြေးနည်းတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးသုံးရတယ်ဒါပေမဲ့ကုန်ကျစရိတ်များသွားမယ်အဲ့ဒါလေးတော့တစ်ချက်ရှိအဲ့တော့ကုတ်ဆိုတာရှိတာပေါ့ကိုးဆိုတာရှိနော်မတူဘူးသူကအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီကြောင်မီးသွေးမှာနော်အဲ့ဒီခေါ်လေးတက်တက်လေးလာလို့ရတယ်နော်ဆရာလည်းလေးလာဖို့လို့တည်းဟိုဟာတိတ်အသေးစိတ်ကဟိုခေါင်းထဲမှာမှတ်မိလို့နော်အဲ့ဒါကိုယ့်လေးလာကြည့်လိုက်အဲကြောင်မီးသွေးမှာသူက quality တွေ alike ကိုနာမည်မျိုးစုံရှိနော်အဲ့ဒီမှာသုံးတာကုတ် COK ကုတ်နော်တောက်တဲ့ကုတ်မဟုတ်ကိုကာကိုလာနဲ့ရောနေအောင်အဲ့တော့အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုရောပြီးတော့ဘန်းလောက်လိုက်တာပေါ့လောက်လိုက်လို့ရှိရင်ဘာထွက်လာလဲဆိုတော့ ion နဲ့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ထွက်လာနော်ရပါနော် ion ကအရေအနေနဲ့ပျော်လာပြီးတော့အပေါ်ကနေပြီးတော့ဗာလဲကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ဓာတ်ငွေ့ကငွေ့ထွက်လာမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ရလာတဲ့ ion ကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် big ion လို့ခေါ်တယ်ရလားဟုတ်နော် big ion ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ furnace မီးဖိုကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီမီးဖိုကြီးထဲမှာခုန ion ore တွေနဲ့ကြောင်မီးသွေးတွေနဲ့ရောပြီးတော့မီးရှို့လိုက်တာပေါ့ရှို့ပြီးတော့ဒီဘက်ကဟိုဟာကြီးကဗာလဲဆိုတော့သူက heat exchanger ပေါ့ cooling ပေါ့ဒါဆိုဒီကောင်ကြီးကအပူလုံးပြီးတော့ပောက်ကွဲသွားနိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်အပူက1500နော်ဝန်းကျင်လောက်အပူပေးမှာဘူး degree centigrade နော်ဒီမှာ Fahrenheit တွေနဲ့ရေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်ကြီးကိုဒီတိုင်းလောက်လိုက်ရင်အတိုင်းစားမရှိပူပြီးတော့ဒါအနေရရှိတယ်အဲဒါကြောင့် cooling လုပ်ပြီးတော့နော်အဲ့တော့ဒီဘက်က cooling ရှိမယ်ပြီးတော့ဒီဘက်မှာဒီကုတ်နဲ့ဒီဘက်က ion ore နဲ့နှစ်ကန့်ရှိမယ်အဲ့ဒီနှစ်ကန့်ကိုဒီမှာ trolley တွေနဲ့ဒီ bike ကြီးနဲ့ဒီဘက်ကိုတင်လိုက်မှာပေါ့တင်ပြီးတော့ဒီမှာထည့်ပြီးတော့မီးရှို့ပြီးတော့အမှ more than ရေပျော်သွားတဲ့ ion တွေကအောက်ဆုံးကိုရောက်သွားမယ်
အပေါ်မှာဘာတွေတက်လာမလဲဆိုတော့ဒီအနေချော်တွေအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဒီဘက်မှာ slash car ဆိုတာရှိတယ်ကားလေးနှစ်စီးရှိတယ်ဒီဘက်က hot ion car ဆိုပြီးတော့တစ်ခုရှိမယ်နော်ဒီဘက်ချမ်းမှာ slash car ဆိုပြီးတော့ရှိမယ်အဲ့ဒါကြတော့ချော်ပေါ့အဲ့ချော်တို့ဘာလို့ကြတော့သူကပေါ့တော့အပေါ်ကိုတက်လာအပေါ်ကိုတက်ပြီးတော့ဒီဘက်ကားလေးကိုဝင်မယ်ပေါ့ဒီရေပျော်သွားတဲ့ modern ion ကကြတော့၄တဲ့ကြောင့်လို့ဒီဘက်ကားလေးကိုဝင်မှာပေါ့အဲ့ဒီအရာလေးတွေကဟိုကကလေးတွေတန်းစီပြီးတော့တည်ထားရတယ်သွားတူလို့သူ့ဘာလို့ဆိုတော့ big ion လို့ခေါ်မှာဟုတ်တယ်မနော်ဘာ ion လဲ big ion အဲ့ဒီစီသွားတဲ့ကားလေးတွေကဝက်ကလေးတွေတန်းစီနေရတယ်တူလို့အဲ့ဒါကို big ion လို့ခေါ်မှာနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ big ion ကသူက process လုပ်လို့မရသေးဘူးလုံးဝ ion ကြီးပဲရှိသေးတယ်တကယ်သုံးလို့ရတဲ့ဟာကိုထပ်လုပ်ရနော်ဒီ process လေးကိုနားလည်မယ်နော်အဲ့မှာတခြား chemical limestone တို့နော်ကုတ်အိုးရှိမယ်ဒီမှာ limestone ရှိမယ် limestone ဆိုထုံးကြောက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါရှိမယ်နောက်ဟိုထည့်ပြီးတော့သူတို့ process လုပ်တယ်နော်ကားနဲ့ဒီကနေပြီးတော့တင်ပေးပြီးတော့ဒီဘောကိုလောင်းမယ်လောင်းပြီးတော့ကြိုမယ်ကြိုပြီးတော့ရေပျော်နေတဲ့ ion တွေကအောက်ကိုဆင်းမယ် select တွေကအပေါ်မှာပေါ်ပြီးတော့ဒီဘက်ကိုဆင်းမယ်နော်အဲ့ဒါထုတ်ပြီးတော့မှ steam making process ကိုထပ်လုပ်အောင် steam ဆက်လုပ်အောင်နော်အဲ့ဒါဘာလို့လဲဆိုတော့သူက steam မဖြစ်သေးဘူးကာဗွန်လိုအပ်တဲ့ကာဗွန်% ပြန်သွင်းတာပေါ့ pure ion ကနေပြီးတော့ဘာလို့ဆိုတော့လိုချင်တဲ့ quality ကိုပြောင်းရမှာဟုတ်တယ်မနော်အဲ့တော့ရလာတဲ့ ion ဒီကောင်ကိုကာဗွန်ပြန်သွင်းတယ် equation လေးမှာနောက်ကအောက်ဆီဂျင်လည်းမှုတ်ထည့်တယ်အဲ့မှာအဲ့ဒီလုံမဲကိုပါဒီလုံမဲကိုအောက်ဆီဂျင်မှုတ်ထည့်အောက်ဆိုက်ပြန်ဖြစ်တယ်နောက်သူတို့အဲ့တော့မှဒီ modern steel ကို continuously cast found into shape အဲ့တော့တကယ် process လုပ်လို့ရတဲ့ steel ဖြစ်တာပေါ့။ကိုကဘာ steel လို့ကျင်တာလဲမသိပြီးတော့ carbon percent ကိုသွင်းယူပြီးတော့နော်အဲ့လိုယူပါ။အဲ့တော့ပထမရခဲ့အဲ့နောက်တစ်ခုကဘာတွေထည့်လဲဆိုတော့ big ion ထည့်တယ်ပြီးရင် steel scrap ဆိုတာဥမာတို့ကားတွေအောင်းသွားလို့ရှိရင်ရေချိုပို့တယ်ဆိုပြီးကြားရမှာလား။ဟုတ်နော်။အဲ့ဒီကားတို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးဟိုဓာတ်ဦးတက်ခွက်တွေဝယ်တယ်ဟိုတန်တိုတန်စားတွေဝယ်တယ်အဲ့ကလားတွေစီရရတဲ့ပစ္စည်းအတူအစား steel crab ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါတွေလည်းရအဲ့ဒါတွေကြတော့ဒီတိုင်းကြိုလို့အဆင်မပြေဘူးသူကဘယ်လိုလုပ်ရလဲဒီတိုင်းကြိုရင်လေအဲ့ဒီတန်တိုတန်စားတွေကိုဒီတိုင်းကြိုတာရှိတယ်ကြိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီအပိုင်းစားလေးကြိုလိုက်ရွှတ်စုံငွေပြန်သွားလိုက်အပိုင်းစားလေးကြိုလိုက်ရွှတ်စုံငွေပြန်လာတာအကုန်ရောနော်အဲ့လိုမဖြစ်အောင်ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ခုန big ion တွေကိုကြိုထားတဲ့အရေတွေကိုမှအဲ့ crab လေးတွေကိုနည်းနည်းချင်းစီထည့်တာပေါ့နော်ထည့်ပြီးတော့ပြန်ကြိုတယ်အဲ့ဒါမှသူကအဲ့ဒီထဲမှာပြန်ပျော်သွားတာလို့ဆိုသူကြီးပဲအဲ့ဒီမှာတန်တိုတန်စားအပိုင်းစားတယ်အဲ့ဒါတွေကိုတန်းကြိုလိုက်တာနဲ့ဘယ်လိုအငွေ့ပြန်ပြီးတော့အလေးလွင့်နေဖြစ်သွားတော့အဲ့လိုလုပ်လို့အဆင်မပြေဘူးနားလည်မနော်ဒါကြလားဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ရလာတဲ့အဲ့ဒီခုနရလာတဲ့ big ion တုံလေးတွေအဲ့တော့သူတို့ steel process လုပ်မဲ့အဲ့ဒီကြိုတဲ့စီကိုတခါထပ်ပို့တာပေါ့လုံအကြီးမဟုတ်တော့ဘူးလုံသေးလေးနဲ့ထပ်ကြိုတာပေါ့ကြိုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာသူလိုအပ်တဲ့ chemical တွေထည့်တယ်နောက်ခါခုနထပ်ပြီးတော့ steel crab အပိုင်းစားတွေထည့်ပြီးတော့ fan တွေထဲမှာကြိုတယ်ကြိုပြီးတော့အဲ့ဒီ composition တွေထည့်တဲ့အခါမှာလိုချင်တဲ့ steel quality ရတာပေါ့ cast iron လိုချင်တာလား stainless steel လိုချင်တာလားဒါမှမဟုတ် mine steel လိုချင်တာလားအဲ့ပုံမျိုးတွေလုပ်ယူတယ် carbon percent အမျိုးမျိုးပြောင်းသွားနားလည်မနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ process မှာလည်းပဲဘာထွက်လာလဲဆိုတော့ phase diagram တစ်ခုထွက်လာအဲ့ဒါကို ion carbide diagram လို့ခေါ်တယ်နော်ဒီ diagram ခုနသူကတော့ process ကြီးကတော့အကြီးပဲဒါပေမဲ့ဟိုကို applicable ဖြစ်တဲ့ region ပဲလေ့လာမယ် region ဟိုမှာဆိုဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်တွေ့တယ်နော် Fe3C ဆိုပြီးတော့ carbon Fe နဲ့ Fe3C ion carbide ပေါ့အဲ့တော့ carbon percent ကိုပြောတာပေါ့နော် carbon percent ဒီဘက်ဆုံးက0အဲ့တော့ 100% ဒီဘယ်ချမ်းမှာဆိုရင်ဒါ 100% ion အဲ့တော့ carbon percent တိုးလာတယ်ဆိုဒီမှာ phase တွေပေါ့အဲ့တော့ဘယ်အထိပဲသွားထားလဲဆိုရင် Fe3C ဖြစ်တဲ့အထိပေါ့ ion carbide ဖြစ်တဲ့အထိ6.67နော်အဲ့တော့တန်ထဲမှာ carbon percent ကဟိုမှာ 10% အထိတောင်မထည့်ဘူးလေမထည့်တော့အဲ့ဒီအထိကဘယ်ဒီ applicable မဖြစ်တော့တဲ့ကြောင့်မလို့ applicable ဖြစ်တဲ့ဒီပဲ 6.67 အထိပဲလေ့လာမယ်နော်ဟို phase ကို analyze လုပ်ရင်အများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့လက်တွေ့အသုံးမတည့်တဲ့ချိန်ကုန်ခံပြီးတော့လုပ်နေအောင်နော်အဲဒါကြောင့်မလို့ဘယ်ထိပဲသွားမလဲဆိုရင်ဘယ်ထိသွားလဲ 6.67% အဲ့ချက်ကြော်သွားတယ်သုံးမရတော့ဘူးကာဗွန်ဆိုမွားစာကျဲသွားမယ်နော်ချွတ်ဆက်ပြီးတော့နော်အဲ့တော့
ဒီဘက်မှာ region တွေသူကပို့ပြီးတော့များလာမယ် region တွေမျိုးမျိုးဖြစ်သွားမယ်ဘာ region တွေလဲဆိုတော့ပထမဦးဆုံး carbon percent 0.03 ကနေ 1.2 အထိကိုသူက plain carbon steel လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်မနော် plain carbon steel အဲ့ဒီမှာသူကနောက်တစ်ခုပါထည့်လဲဆိုတော့ 0.25 to 1% manganese mm တခြားဟာတွေလည်းထည့်တာရှိတယ် sulfur ပါတယ်တခါတချို့ကျတော့ဒီမြေကြီးထဲမှာကသူကသူပါနေတဲ့ impurities တွေလည်းရှိတယ် sulfur တို့ပါတော့နားလဲနော်အဲ့ဒါတွေလည်းပါသေးတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာတကယ်ဖြစ်သွားတဲ့ phase ကဘာတွေဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ ferrite ဆိုတဲ့ alpha carbon percent 0.02% ဘယ်ချိန်မှာဖြစ်လဲဆိုရင် 723 degree centigrade မှာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပါမှာဖြစ်ဆို0.05% ကနေစတာပေါ့နော်အဲ့ဒီခိုင်ချိန်ကြလို့ရှိရင် degree က0 degree ပေါ့ဒါပေမဲ့0 degree ကတော့ apply မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့အပေါ်က 0.02% 723 degree centigrade အဲ့ဒီမှာဘယ် region လေးလဲမှာကြည့်လိုက် alpha ဘယ်နားပါလဲဘယ်ဘက်ဆုံးထားမှာတွေ့တယ်နော် alpha ဆိုပြီးတော့ ferrite 100နဲ့600ချားတယ်မှာနော်ဒီ800နဲ့600ဝန်းကျင်လေးမှာ alpha ဆိုပြီးတော့ရှိရနော်ဝိုင်းလို့ရတယ်အဲ့ဆို ferrite လို့ဟုတ်ပါ austenite ကကြတော့နည်းနည်း temperature မြင့်တယ်1000ကျော်တယ်နော်800ကျော်1000ကျော်1000ဝန်းကျင်လောက်တွေ့တယ်နော်ဂါမာလို့ပြ austenite အဲ့ဒီချိန်ကျရင်သူကတန်မလိုက်တော့တန်ဆိုရင်တို့များအဲ့ austenite region ကျရင်တန်မလိုက်တော့ဘူးဘာဖြစ်ရင်ပြီးရင် video file လေးပြမယ်အဲ့ဒီမှာတန်မလိုက်တော့အောက်ကျရင် alpha ပြန်ဖြစ်သွားရင်သူတန်ပြန်လိုက်တယ်ဟုတ်လေသူက austenite region ဒါပေမဲ့တန်အခဲကြီးပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ပူနေတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာတန်လိုက်တုံးသွားထိရင်တန်မလိုက်ဘူးနော် austenite region မှာဒါကြောင့်မလို့ steel တော့ steel ပဲတချို့ steel တွေကတန်လိုက်တယ်တချို့ steel တွေတန်မလိုက်ဘူးနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဘယ်ဘာဒုက္ခရောက်လဲဆိုတော့ဟိုမှာလေ induction furnace မီးကိုတွေ့ဘူးတယ်မှာတန်အိုးပဲတင်လို့ရတဲ့ဟာလေတွေ့ဘူးရလားဘူးပါတယ် induction မီးဖို့ဆိုတာရှိတယ်နောက်ကအဲ့ဒီဟိုမီးတောက်မထွက်ဘူးတန်လိုက်တဲ့သူကအပူပေးတာဟိုအနေတော့ကန်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာအိုးဝယ်တဲ့ခါကျတော့ပြဿနာတက်တယ်လေအမှ steel ဆိုပြီးတော့ဝယ်လိုက်တာပဲဒါပေမဲ့တန်းမလိုက်ဘူးဆရာတို့မှပထမအဲ့မီးဖို့တစ်ခေါက်သုံးတော့အဲ့ဒါအဲ့အိုးတစ်လုံးဝယ်မယ်ဆိုရင်တန်လိုက်တုံးဆောင်သွားပြီးတော့တန်လိုက်မလိုက်အဲ့အိုးကိုကတ်ကြည့်ပြီးတော့မှဝယ်ရဲနောက်မှဆိုအဲ့အိုးကြီးဝယ်လာပြီးလည်းငါဖြစ်မပူသူကမီးဖို့တင်ထားပြီးတော့တန်မလိုက်မပူအဲ့မီးဖို့နော်အဲ့ဒါရှိတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့အဲ့တော့ဘယ် region ကိုရောက်နေတယ်ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ဆက်ထားလဲဆိုတာကိုက knowledge ရှိရမှာပေါ့ပညာရေးသင်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဟုတ်လိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့တန်ဆိုတိုင်းတန်လိုက်တာမဟုတ်ဘူးနားလည်မလားအဲ့တော့သူ့ရဲ့ region ရှိတယ်ဟိုမှာ temperature ရှိတယ် carbon percent ရှိတယ်ပြီးရင်အတိုက် cementite ကဟာလဲCementite ကနော် Fe3C ကိုခေါ်တာ Cementite alpha က ferrite gamma က granite Fe3C က cementite face နာမည်လေးတွေပေါ့နော် face နာမည်လေးအဲ့ဒီအဲ့လိုဖြစ်တာပေါ့သူရဲ့ region လေးတွေနော်အဲ့လိုဖြစ် face မှာအဲ့ဒီမှာနောက်တစ်ခုကသူ့ကိုခုနလိုဟို chapter 8မှာတော့ပြောခဲ့တယ် utet 1 utet 2 1မရှိသေးလေငါမျိုးလေ protected monoprotected utet 1 utet 2 1 protected 1 လေးခုရှိမယ်ပြီးတော့ very monoprotected နော်ငါ monoprotected ဒီမှာလည်းအဲ့ဒီဟိုဟာတွေရှိမှာပေါ့ဒီရှိမယ်အဲ့တော့ utetic zone လဲဆိုတော့ utetic ကဘာနေပါဖြစ်လဲ liquid ပါလေ utetic ကဘာနေပါဖြစ်တာမတဲကနေliquid ကနေမတဲနှစ်ခု solid ကနေ solid နှစ်မျိုးပြအဲ့ဒါ utetic မှာတွေ့ရဝိုင်းပြအဲ့ဒီပုံမှာဘယ်နာလဲတရားလောက်ဝိုင်းပြ
Utetic ကဘယ်မှာလဲဘယ်နားမှာဖြစ်လဲ အပေါ်ပိုင်းနာဟာ သိကြလားပြောင်း Utetic တဲ့ဘယ်မှာ Utetic က မင်းလား liquid လို့ပြူသွားလိမြင်ရတဲ့ဇုံကြီးရှိမယ်အဲ့နားမှာလောရှာလိုက် तू ကဘာပုံစံရှိရဆို V ပုံစံရှိမယ်လေ 4.3 နာမှာ 4.3 တွေ့လားဒီမှာလေ ဟုတ် peri တက်တက်ရှိတယ် peri တက်တက် peri တက်တက်ကပါလဲ 1400နဲ့1600 Utetic က peri တက်တက်ကပါလဲ solid နဲ့ liquid ပေါင်းရနေနောက် solid တစ်မျိုးဖြစ် ဟုတ်လို့ ထည့်ရ ဟောပါ1400 solid နဲ့ liquid ကနေပြီးတော့နောက် solid တစ်မျိုးပြောင်းသွားတယ် solid မျိုးပြောင်း ဒါပေါ့ဒီနေရာပေါ့ အပေါ်ပါတယ် delta နားမှာခါနဲ့ဂါမာ oxidate ဖြစ်သွားတယ်အပေါ်မှာ liquid နဲ့ delta နဲ့ရှိတယ် delta ကကျတော့ပါလဲ ဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်နောက် slide ကိုကြည့်လိုက်ရင်တွေ့တယ်ဒီမှာနော်နောက် slide မှာနော်ဒီမှာ periodic reaction ရှိတယ်1495 degree centigrade မှာ 0.17% ကာဗွန်မှာရှိတယ်နော်အဲ့မှာ periodic reaction ဖြစ်မယ် eutetic ကဘယ်မှာဖြစ်မလဲဆိုတော့1148 degree centigrade မှာဖြစ်မယ် 2.08 degree ကာဗွန်ဖြစ်မယ်4.3 မှာဖြစ်တယ် sorry ကွာ4.3 degree centigrade မှာဖြစ်တယ်ဒါခုနကတော့ eutetic periodic က 0.53 မှာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ် 0.53 မှာဖြစ်မယ် ဒီသားလေးပေါ့နော် eutetic 4.3 မှာဖြစ်မယ်ပြီးတော့ eutetrite ကကြပါလေ ကာဗွန် 0.8% Utetic က eutetrite ဘော austenite ကို ဒီပုံမှာဝိုင်းပြပုံမှာလေ ဒီနားမှာ eutetrite solid ကနေ solid နှစ်မျိုးရှင်းရှင်းကြီးမြင်နေရတယ် 0.0 solid ကနေ solid နှစ်မျိုးဖြစ်တာလေ ဒီရပြီဒီမှာ အဲ့ဒါဘယ်လောက်လဲ 0.8 ရမယ်နော် 0.8 ကာဗွန်% ဒီနေရာမှာနော်ဒီပေါ်မှာဂါမာရှိရအောက်ဆင်းသွားတော့ဘာဖြစ်ပါလဲ alpha နဲ့ Fe3C ဖြစ် Fitosi အဲ့ဆိုနားလည်မယ်နော် ဟုတ် reaction 3မျိုးပါလဲ periodic Utetic Utetic အဲ့ဒါ အဲ့ဆို3မျိုးပြန်နေရတယ်ပေါ့အဲ့ကြတော့ slow cooling of plain carbon steel တဲ့နော်အဲ့တော့ slow cooling plain carbon steel ခုနက plain carbon steel အနေထားကို slow နော်လုပ်မယ်ဘယ်မှာ sample တစ်ခုကို heated up to 950 degree centigrade အဲ့ plain carbon ကိုပေါ့ steel ကိုပေါ့950 degree centigrade ထိအပူပေးပြီးတော့အပူချိန်ကို sufficient time တစ်ခုအတွင်းမှာဒီ temperature ကိုဆိုပါ homogeneous austenite ဖြစ်တယ် austenite ကညီသွားတာပေါ့ဒီလိုပုံစံလေးဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ temperature ရဲ့အောက်
ကြာလဲကြာပါဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ far right နဲ့ symmetric ကတဲ့အဲပါလိုက်ဆိုပြီးဖြစ်သွားဒီမှာ microstructure ပြတာပါလိုက်ဆိုတာအဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးနော်အဲ့လိုဖြစ်သွားဒါကအပူချိန်မျိုးမျိုးပြောင်းပေးမယ် composition ပြောင်းမယ်ဒီနေရာပြောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာပေးတဲ့နေအခြေအနေပုံမူပြီးနောက် phase တွေထပ်ပြောင်းနေတယ်နော်သူကလေးလာရင်အများကြီးထွက်တယ်ဟို detail ကြီးအများကြီးလျှောက်သိဖို့တော့မလိုပါဘူးနော်ဒါ knowledge နေနေပေါ့အဲ့တော့ပါလိုက်ဆိုပြီးဖြစ်သွားတယ်အဲ့မှာအပေါ်မှာကတော့သူက standard ဖြစ်တယ်အောက်မှာ just below you that right အောက်လည်းရောက်နေရပါပါလိုက်ဖြစ်သွားနော်ပါလိုက်ဆိုတာအဲ့လိုပုံကွက်ကွက်ဒီလိုကွက်လေးတွေအဲ့ဒါပါလိုက်လို့ခေါ်နော်အဲ့ဒါ slow cooling လုပ်တဲ့အချိန်နောက်တစ်ခုရမယ်နော်စာလေးတော့နည်းနည်းပြန်ဖတ်ဖို့လုပ်မယ်နည်းနည်းသူကများတယ်မှတ်ရတယ်နောက်တစ်ခုကနှစ်မျိုးတစ်ခါထပ်ခွဲတယ်အဲ့ plain carbon steel ကိုပဲ hypo utet dwight နဲ့ hyper ခုနကတော့ဒီနေရာလေးကဘာလေးကဘာလို့ခေါ်လဲဆို utet dwight နေရာလေးနော်ကမ်းမယ်နော် utet dwight နေအဲ့ utet dwight နေရာလေးရဲ့ဒီဘက်ဘယ်ချမ်းကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ hypo utet dwight လို့ခေါ်မယ်ညာဘက်ကို hyper utet dwight လို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့ hypo utet dwight region မှာအေးခံမယ်ဆိုရင်ပြောင်းသွားမဲ့ region တွေပုံစံတွေတွေ့မှာနော် microstructure တွေကြားကြလား ဟုတ်ပါတယ် နော်အဲ့ structure တွေရှိမှာဒါ hypo ခုန plain carbon steel ကိုပဲသူက 0.4 carbon percent 0.4 နားလောက်မှာ900 degree centigrade ထိအပူပေးပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းအေးခံမယ်900 degree centigrade အပူပေးလိုက်ရင်ဖြစ်သွားမဲ့ phase က standard ပြီးသွားပြီးတော့ further cooling ထပ်အေးခံမယ်ဆိုဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ပါလိုက်ဖြစ်မယ် raise to alpha ဖြစ်မယ်ပြီးရင်ပါလိုက်ဖြစ်မယ်စင်နေသွားရောနေတာပေါ့နော်ဒီအောက်ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာဒီ utet dwight temperature 923 degree centigrade အောက်လဲရောက်သွားအောင်ဒီမှာရောပြီးတွေ့ရမယ် austenite တွေလည်းပါတယ်ဟိုဗါလဲ alpha far right လည်းတွေ့မယ်ဒီကပါလိုက်လည်းတွေ့မယ်ဒီချင်းနော်သူ့အပေါ်လေးမှာ just below ဆိုတမျိုးအပေါ်လေးမှာဆိုတမျိုးအဲ့တော့ပု္ပ္ပစာတွေမှာတွက်ပြီးတွက်တဲ့အခါမှာအဲ့ microstructure ရဲ့ပုံလေးကိုဆွဲပြပါလို့ပြောရင်သူ့နေရာလိုက်ပုံလေးတွေတော့မှတ်ထားဖို့လိုမယ်ဘယ်လိုပုံထွက်တယ်ဆိုအဲ့ဒါတွေဆွဲပြနားလည်မနော်အဲ့ပုံလေးတွေကိုသူကအကျဉ်းမင်းလေးမှတ်ထားဖို့လိုအဲ့ပုံလေးတွေဆွဲပြတာဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုပုံစံမျိုးလေးရှိတယ်ဆိုတာအကျဉ်းမင်းမှတ်ထားပါလိုက်ဆိုတာဘယ်လိုပုံလဲ austenite ဆိုတာဘယ်လိုပုံလဲ ferrite ဆိုတာဘယ်လိုပုံလဲနားလည်မနော်အဲ့ဒါ region ပြောင်းသွားတဲ့အခါမှာပြောင်းသွားတဲ့ structure မတူဘူးအဲ့ phase မတူဘူးเนาะနောက်တစ်ခု hyper utet dwight ဘာပြောမလို့လဲ ယူတတ်ရဲ့ဘယ်ဘက်နဲ့ညာဘက်ကိုပြန်ပြောပြပါလားဟုတ်ပါနာမည် hypo utet dwight เนาะညာဘက်ကကျတော့ hyper utet dwight ခုန case က hypo တွေ့เนาะဘယ်ဘက်ချမ်းမှာဒီ utet dwight point လေးရဲ့ဘယ်ဘက်ချမ်းမှာဖြစ်တဲ့ process က hypo utet dwight เนาะညာဘက်ချမ်းကကျတော့ hyper utet dwight အဲ့တော့ hyper utet dwight steel ကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာပုံစံတစ်မျိုးမဘူးเนาะခါကြလားရလားဆက်သွားလို့ရမလား ကြားပါ အဲ့တော့ hyper utet dwight ဆိုရင်ဒီဘက်ချမ်းမှာညာဘက်ချမ်းပေါ့အဲ့တော့ carbon percent ကဘယ်လောက်ထက်တက်သွားမလဲဆိုရင် 0.4 ရဲ့အထက်ပေါ့နော်ခုန utet ကဟိုဘယ်လောက်လဲ 0.4 လောက်ဟုတ်ပါ 0.4 0.4 အဲ့တော့ 0.4 အထက်မှာဆိုရင် hyper ပေါ့ 0.4 အောက်မှာဆိုရင် hypo ပေါ့အဲ့တော့ 1.2 degree centigrade 1.2% carbon ကိုတဲ့950ပဲပူပေးမယ် sufficient time တစ်ခုမှထားမယ်အဲ့မှာ austenite ပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကို slow cooling လုပ်မယ်ဆိုရင် cementite နဲ့ပါလိုက်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ structure ပုံစံကခိုးဘက်မှာဖြစ်တဲ့ပုံစံနဲ့မတူဘူးအဲ့ဒီမှာဂျားထဲမှာ cementite ဆိုပြီးပေါ်လာတယ် cementite လေးတွေကရပြီလား ပါပြီ ဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ပြီ
အဲ့ဒီမှာမြင်ရတဲ့စင်မတိုက်လေးကဂျားထဲမှာအဲ့ဒီလေကွင်းတွေဂျားတွေကဟိုဒဇင်းရိုးလေးလိုမျိုးဒါမှမဟုတ်မြစ်ချောင်းလေးလိုမျိုးဖြစ်သွားတာနော်စင်မတိုက်ဆိုတဲ့ structure လေးပေါ့ခုနဒီဘက်ကပုံနဲ့ကြတော့မတူဘူးနော်ဒီဘက်ကပုံမှာဖြစ်တာကြတော့တမျိုး structure တွေမတူဘူးဆိုတာကိုပြောချင်တာရမယ်နော်ရကြလားရလား ရပါတယ် ဆက်မယ် ပါတယ် ဟုတ်ပြီဆက်မယ် ရပါတယ် နောက်တစ်ခုကဘာဖြစ်သေးလဲဆိုတော့ Martin site ဆိုတာရှိတယ်အများကြီးပဲနာမည်တွေကနော် objective တွေမေးလို့ရမ်းကောင်းတာပေါ့မတ်ပေတော့နော်အများကြီးပဲပြောစရာကြီးအဲ့တော့ Martin site ဆိုတာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဟိုကလေဒီ super saturated solid solution of carbon BCC2 အဲ့မှာဘာပြောလဲဆိုတော့ rapid cooling လုပ်တယ်နော် rapid cooling လုပ်တယ်ဆိုမှဟိုပြောဥပါတယ်ဗဘဲထုတယ်လေဗဘဲထုတယ်ဒါတစ်ချောင်းဗဘဲပုံမှာထုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာထုပြီးလို့ရဲနေတဲ့အချိန်မှာဘာလုပ်ချလိုက်လဲဆိုတော့ရေထဲကိုရွှမ်းဆိုနှစ်ချလိုက်တယ်လေအဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီ BCC state ကနေပြီးတော့ဒီ steel က BCC tetragonal ဆိုပြီးဖြစ်တယ် body center tetragonal ဆိုပြီးတော့ပုံစံတစ်ခုပြောင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကို Martin site လို့ခေါ်တယ်နားလည်လားမြန်မာရှေ့ပိုင်းမှာတော့ပြောဘူးတယ်အဲ့တော့ Martin site အဲ့တော့အဲ့ဒီနေရာလေးကရမ်းမာသွားတယ်မာတော့အဲ့ခုတ်လို့ထက်လို့ကောင်းတာပေါ့ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒီထိတ်သွားပျော့နေရဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဒုတော်လိုက်တာနဲ့လိန်သွားမယ်ပိန်သွားမယ်ဆိုအဆင်မပြေဘူးအဲ့တော့မာဖို့လိုတဲ့နေရာတွေကိုအမာတင်တာပေါ့ Martin site quench လုပ်တယ်လို့ခေါ် quenching အဲ့တော့ quenching လုပ်တာကအမျိုးမျိုးရှိတယ်ရေနဲ့လောက်တာရှိတယ်အဲ့လောက်အမြန်မလို့ခြင်းဘူးဆိုဘာလို့ဆို engine wine တို့ C တို့အဲ့လိုမျိုးသုံးတယ်အဲ့ဒါကြတော့နည်းနည်းချက်ချင်းတအားကြီးအေးမသွားဘူးပေါ့နားလည်မနော် quench လုပ်တယ်အဲ့ဒါ Martin site ပေါ့အမာတင်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ Martin site မှာ state နှစ်မျိုးဖြစ်မယ် temperature of Martin site start ms temperature of Martin site finish mf ပေါ့ ms နဲ့ mf ဆိုပြီးရှိပြီMartin site start နဲ့ Martin site finish temperature အစအဆုံးပေါ့အဲ့မှာ temperature လေးနှစ်မျိုးရှိမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီအဟိုမှာအဆင့်လေးတွေခွဲလိုက်ရင်ဒီမှာ structure ဘယ်လိုဖြစ်သွားမှာလဲ Lake Martin site နဲ့ Blake Martin site နော်အဲ့ Lake Martin site ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ carbon dioxide စစ်တဲ့နေတယ်အဲ့တော့ carbon dioxide စစ်တဲ့နေတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းပြော့တာပေါ့ပြော့တော့ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုရင်lake machine တွေပါတယ်မှာအဆင်ပြေတယ်လေအဲ့မနော် lake ဆိုတာသိရနော် lake machine တွင်ကုန်တွေပါတယ်ခုတ်လို့ပြုလို့အဆင်ပြေတယ် plate Martin site ကြတော့ကတက်တယ်များတယ်များတော့ဘာဖြစ်လဲမပို့ပြီးတော့မာတယ်နော် fine structure ရတယ်နော် structure နှစ်ခုပြထားတယ် lake Martin site နဲ့ plate Martin site အဲ့ဒီမှာ lake Martin site ရဲ့ region ဒီဘက်မှာ plate Martin site ရဲ့ region mix ကတော့ကြားထဲမှာပေါ့နော်ဒီဘက်က carbon percent ရှိမယ်ဒီဘက်မှာ temperature ရှိမယ်ရကြရနော်ပုံလေးနဲ့တက်ဟို graph လေးနဲ့ဒီဘက်က structure ပုံနဲ့နှစ်ခုရှင်းကြည့်လို့ရတယ်အဲ့ဒီနားလဲပြီဟုတ်စသွားမယ်နော်အဲ့ဒါဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ तू ကဘာမှဘေးကလွိုင်းနေပါလေဆက်တာလည်းမဟုတ်ဘူးကာဗွန်တွေထပ်တိုးတာလည်းမဟုတ်ဘူး तू ကရှိပြီးသားပဲဒါပေမဲ့ तू က no change or related position of carbon atoms after transformation နော် relative position မပြောင်းထပ်တိုးတာလည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဘာတော့ပြောင်းလဲဆိုတော့ structure ဒီပုံစံပြောင်းသွားတာပေါ့ဒီ deform ဖြစ်သွားတဲ့သဘောပေါ့နော်ပုံစံပြောင်းသွားတယ်သူရဲ့ relative position တော့မပြောင်းဘူးနောက်တစ်ခါဝင်နေတဲ့ percentage လည်းမပြောင်းအေးဟို structure shape လေးပဲပြောင်းသွားတာအဲ့ဒါနဲ့ဘာဖြစ်သွားလဲပို့ပြီးတော့ပြော့ပြောင်းဖြစ်နေတဲ့စတီးကနေပြီးတော့မာသွားတယ်နော်အဲ့ဒါ Martin site ဖြစ်သွားတယ်ဘာလဲဆိုရင် quench လုပ်လိုက်တယ်နော် hardness increase ဖြစ်တယ်ဒီ carbon percent ကိုပဲ hardness ဘာဖြစ်သွားလဲ hardness တိုးသွားလေပုံမှန်ဆိုရင်စတီးတစ်ခုကိုပို့ပြီးမာခြင်းကာဗွန်ထက်ထည့်ပေးရတယ်ထည့်ပေးရင်ပို့ပြီးမာလာဒါပေမဲ့ဒီ percent
ကိုပဲအဲ့ဒီဥစ္စာအမာတင်နေတယ်ဆိုခုန quench လုပ်တယ် Martin site ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါဆိုပုံမှာပါနော် high dislocation concentration interstitial solid solution strengthening အဲ့တော့သူရဲ့ strengthening method က interstitial solid solution type ပုံစံပဲနားလည်မလားမျိုးလှည့်ပြောလို့ရတယ်ဒီဘက်မှာအဲ့တော့ quench မလုပ်တဲ့ကောင်နဲ့ဒီဘက်က quench လုပ်တဲ့ကောင်နဲ့ဒီမှာ Martin site ဖြစ်တာနေနော်ပါလိုက် air cool ဆိုတာခုနလိုလေပုံမှန်တိုင်းအပူပေးလိုက်မယ်ထုထောင်မြပူပေးပြီးတော့ဒီပုံမှန်လေထဲမှာပဲအေးခံမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ hardness ကဘယ်လောက်ရောက်အောင်လဲဆိုတော့ဒီပန်းရောင်လေးတိုင်းပြန်ဖြစ်သွားမယ်နော်ခုနလို quench လုပ်လိုက်တာနဲ့ Martin site ဖြစ်သွားရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲ hardness ကဒီမှာအမြင့်ကွာသွားပြီတွေ့ရနော်ရနော်အဲ့လို hardness အဲ့လိုကွာအောင်ပါအဲ့တော့နဲ့အတူတူနောက်ကစိုးကျိုးကဘာလိုက်လာမာလာလေးစိုးကျိုးကဘာလိုက်လာလဲ တက်ဖြစ်တယ် နော်ပို့ပြီးတော့ကျွတ်ဆက်လာမယ်အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့ဟာမျိုးကြတော့တခါအဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူက tempering ဆိုပြီးတော့ temper လုပ်တယ်လူတွေမှာဆိုအကျော်လျှော့တာပေါ့နော်အကျော်လျှော့တယ် stress လျှော့တာပေါ့ sweat တွေများနေတယ်အဲ့ဒီဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ structure ပြောင်းသွားတယ် tetragonal ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာဟိုအဲ့ဒီပစ္စည်းဟို material က stress တွေရမ်းများတယ်ပြီးနေတယ်ဟိုတချို့လုတ်တင်ရမ်းပေးရမယ် impact လုပ်တွေပါရမ်းတန်ခံရမယ့်ဟာမျိုးဆိုရင်လက်ပြီးကွဲသွားမယ်အဲ့လိုမျိုးကြတော့အဆင်မပြေဘူးအဲ့တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ strap ပြန်လျှော့ရမယ် temper ပြန်လုပ် tempering လုပ်ရမယ်အဲ့လို stage ပြန်လုပ်မယ်နော်အဲ့ဒါနောက်တစ်ခုမှသွားမယ်အဲ့တော့ကျတော့ तू ကအဲ့ tempering နဲ့ပြီးတော့မှပြောမယ်နော်ဒီကောင် isothermal decomposition oscillator ဒါ process တွေကဒီဟိုတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးတွေပေါ့ဒါပြောင်းမယ် carbon percent ပြောင်းမယ် temperature ကိုတတ်မှတ်ထားတဲ့ time တစ်ခုအတွင်းမှာဒီ temperature တိုင်းထားမယ်မျိုးမျိုးတွေရှောက်ပြောင်းတဲ့အခါမှာ structure တွေမျိုးစုံလိုချင်သလိုလုပ်လို့ရဒီမှာလည်းဒီတိုင်းပဲ isothermal ဆိုတော့isothermal ဆိုတာပါလေ အဲ့ဆိုတာမယ်ဘိုးခေါက်ရဘိုးတူဘိုး constant temperature temperature လိုချင်တဲ့ temperature တစ်ခုကိုထိန်းထားမယ် iso နော်အဲ့တော့ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ austenite region မှာပေါ့နော်ပြီးရင် cool in sand bed ဒါမှမဟုတ်ရင် salt bed ဆိုတာသူစားရည်တို့ဘာလို့ကြာစားရည်က temperature ကိုထိန်းနိုင်တယ်ရေခဲတဲ့ဓာတ်ထည့်လိုက်စိုက်စားကိုရေဖြောပြီးရေခဲတဲ့ဓာတ်ထည့်တယ်မခဲဘူး ဟုတ် စားရည်ကမတုံတော့မခဲဘူးခဲပုံမှန်ရေကလွယ်ကူခဲပြီမှာစားရည်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်စားရတက်ကြံပြီးမှာဟိုပါပေါ့ဒီခဲဖို့အတွက်ခက်တယ်အဲအကြောင်းမလို့ဟိုမှာဆိုရင်သူ Atlantic ဘာလို့ပင်လယ်ရေပါဆိုရင် temperature က negative ရောက်နေမှာလား -30 တို့အဲ့လိုအချိန်မှာအဲ့ရေခဲမခဲတာသွားတွေ့ရမခဲဘူးစားရည်မလို့နော်စားရည်ရဲ့ခဲမှတ်ကရော့တယ်0မဟုတ်ဘူးနော်နောက်ပြီးတော့ temperature ကိုလည်းထိန်းအဲ့တော့သဲနဲ့ထိန်းတယ်နောက်တစ်ခါသဲနဲ့ထိန်းတယ်ဆိုတာလက်တွေ့ဘာမှတွေ့ဘူးလေ temperature ကို isothermal ဖြစ်အောင်လုပ်တာ မိုးမှာမိုးတွေလား နော်လွယ်လေးရက်ွက်ထဲမှာလည်းတွေ့ရက်ွက်ထဲမှာလည်းတွေ့နေကြ ဒီလောက်ရင်လားဆရာ ဘာဘူးလေရက်ွက်ထဲမှာမြင် ဒီလောက်ဟုတ်တယ် ပြောင်းလို့ ဒီလောက် အပူတစ်ခုကိုထိန်းပေးတာမီးလောင်တာကို ဟုတ် လိုချင်တဲ့အပူတစ်ခုကို balance မျှအောင်လုပ်တာလေဘယ်မှာသုံးတာလဲလို့ရက်ွက် ဘာလို့ကြ တိုက်တွေဆောင်မာဆလာဖြော်ရတာဆရာ အပူကိုထိန်းပါတယ်ဆိုမှာအပူကိုတိုက်ဆောက်တာအပူပေးရလို့ နာနီ တခြားသည် တခြားသည်လော်တယ်လေမြေပဲစားလော်တဲ့ခါမှာဘာလို့စားထည့်တော့စားနဲ့လော်တယ်ဒီတိုင်းအိုးထဲမှာမလော်ဘဲနဲ့စားပါလို့ထည့်လို့ဟောစားမဟုတ်သေးပြောတာ တော့တိကျပြီးမဆုံး ဒီလော်တွေ့တယ်မလားအဲ့ဒါဘာထည့်လော်တော့သဲနဲ့လော်တယ်မဟုတ် အော် အဲ့ဒါဘာလုပ်တာလဲ
ပြောလေဘာလို့လာတော့ဟမ်အဲ့တဲနဲ့မြေပဲစားလော်တယ်ဟိုမြေပဲလော်တယ်ဟိုမြေပဲလော်နောက်ဟိုတခြားသီးလော်တယ်အဲ့ဒါဘာ condition ပဲလဲလို့အခုတင်တဲ့ခေါင်းစဉ်ကြီးပြောကြလေမလုပ်နဲ့ဘာဖြစ်ကုန်လဲ ပူနေနာ အဲ့ဒါ မပုတ်တော့အောင်လား အဲ့ဒါအိုင်ဆိုသားမဲကိုလက်တွေ့သုံးကြတာလေရက်ကွက်တယ်တဲနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီတိုင်းဆိုရင်ကျွန်းတဲ့နေရာကျွန်းတူးတဲ့နေရာတူမျိုး balance ညီမလားလို့မညီဘူးမ ဟော ဟုတ် မညီပါဘူး ဟောတော်တွေ့ ပြီးပါပြီဟုတ်ပါတယ် ဟော ဒီကို တ တက် က် ချက် ပြီဟာဟာ သင်တန်းလေးပါတွားတက်ကြအောင်ပြီးလို့ရှိရင်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါအတူတူပဲလေ ISO သားမဲဖြစ်အောင်ဖန်တီးတာပဲအဲ့တော့ balance မျှသွားတော့ဒီကြက်တန်ကြီးတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့ခါမှာသုံးတယ် ISO သားမဲနော်အဲ့ဒါလား ဟော ရပါတယ် အဲမှာ ပါ လည်း တယ် ဒါမှမဟုတ်ရင်စားလုပ်လို့ရတယ်နော် temperature ကိုထိန်းတာပေါ့ဒါဆိုမီးဖိုကြီးထဲမှာဒီ temperature ကိုအပူတစ်ခုပေးပြီးတော့ထိန်းမယ်ဆိုပတ်စံမကုန်ဘူးလားလို့ ဟုတ်ပါ သားတို့တဲတို့သုံးပြီးတော့ဒီ temperature ကိုထိန်းတာပေါ့ ဟာရဲ့ ကောင်းပါဘူး ဒါပြီနော်အဲ့ဒါပဲနော်နောက်တစ်ခုအဲ့တော့ Austin night ကို isothermal condition မှာလုပ်တဲ့အခါမှာဘာတစ်ခုထပ်ထွက်လာလဲဆိုတော့နောက်ပြန်တော့ဘယ် night ဆိုတာဖြစ်လာဘယ် night ဒါလည်းဆို950ဒီဂရီနဲ့250ဒီဂရီကြားပေါ့အဲ့တော့တို့ရေထဲမှာ quench လုပ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘာမှလုပ်တာလဲတဲဒါမှမဟုတ်ရင်စားထဲမှာ quench လုပ်တာနော်အပူတည့်ကြီးမြုပ်တည့်ကြီးတအားကြီးအေးသွားတယ်အဲ့လိုမဖြစ်ချင်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ကြရင်ဘာ structure တွေထပ်ထွက်လာလဲဆိုတော့950နဲ့350ဒီဂရီကြားမှာဆိုရင် upper bare night ဆိုပြီးတော့ဘယ်ဘက်က structure လေးထွက်လာမှာနော်350နဲ့250ကြားဆို lower bare night ဆိုပြီးတော့ညာဘက်က structure လေးထွက်လာတခါပြောင်းသွားတယ်သူရဲ့ property တွေသိချင်တော့ထပ်ရှာကြည့်စောက်ထဲမှာလည်းပါမှာလိမ့်မယ်နော်ဒီ bare night ကဘယ်လို property ရှိလဲပါညာတော့ရှာကြည့်လို့ရတယ်နော် hardness ကဘယ်လောက်ရှိလဲ ductility ဘယ်လောက်တွေတက်လဲနော် strength ဘယ်လောက်တွေရှိလဲဒါမျိုးမျိုးဘယ်လိုနေရာမှာသုံးလို့ရလဲအဲ့ဒါတွေကတော့ကိုရှာပြီးတော့သုံးလို့ရမှာအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ application region မှာပြန်ပြီးတော့တစ်ချိန်ချိန်မှာပြန်သုံးရလိမ့်မယ်နော်ဘယ်လို material မျိုးသုံးရမလဲဆိုတော့ပေါ်ရမယ်နော်စက်မယ်အဲ့ဒီ diagram ရောကြော်လိုက်မယ်နော်သုံးခုကြော်လိုက်မယ် တပါ အဲ့မှာအနီးလင်း analyzing တို့ city processing လောက်တာလေအနီးလင်းမှာ2မျိုးရှိမယ်ရတယ်နော်မြင်တယ်နော် ဟုတ် full အနီးလင်း မြင်ပါရဲ့ ဒီ treatment ပေးမဲ့ material ကို austenite region ရဲ့အထက်ကို40 degree အထက်လောက်မှာအပူပေးလိုက်မယ် austenite region ကဘယ်လောက်မှာဖြစ်တာလဲရှေ့ရကြည့်ရှေ့ရ900ကျော်မှာပေါ့ ခြေရနဲ့1000မှာလိုက်မယ် ကိုရ ပေးပြီးတော့ဒီဘိုထဲမှာပဲအချိန်တစ်ခုကြာထားမယ်အေးခံမယ် slow cooling မှာအဲ့ဒါ healing လောက်ခေါ်တယ်အဲ့တော့ structure ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့သူ့အတူ origin အတိုင်းပြန်ရောက်တာပေါ့ full annealing ဒီဘိုထဲမှာသူ့အတူရင်းထား process annealing ကြတော့ hypoeuteric steel ကိုနော်အဲ့ euteric temperature ရအောင်ပေးပြီးတော့အဲ့ဒီ sorry အဲ့ဒီ hypoeuteric steel ကိုပဲအဲ့ဒီ euteric temperature မှာ fix ဖြစ်အောင်ထားတာပေါ့ဒီနေရာလေးပေါ့နော်ဒီ euteric ဆိုတော့ဒီနားလေးနော်ဒီနားလေးမှာထားတာပေါ့အဲ့တော့ process annealing ဆိုတာဘေးကနေပြီးတော့အကူအညီတစ်ခုခုပေးထားတာပေါ့နော် temperature တစ်ခုခု control လုပ်ပေးထားတာ process annealing ပေါ့ဘာမှ control လုပ်ပဲနဲ့ဒီမီးဖိုထဲမှာပဲဒီမီးဖိုသူ့အပူနဲ့သူ့အတူပဲပူပြီးတော့ table ချင်းအေးသွားတာအဲ့ဒါ full annealing နော်ရမယ်နော်နှစ်ခုရှိပါဘူး normalizing ကြတော့ဗာပြောတာလို့ဆိုတော့ austenite region အထိ 3 ကိုအပူပေးလိုက်မယ်ပြီးတော့လေထဲမှာအေးခံတယ်အဲ့ဒါဗာလေ normalize normalizing အဲ့တော့ annealing ကကြတော့full annealing လို့ပြောရင်မီးဖိုထဲမှာအေးခံတယ် process annealing ဆိုရင်သူက temperature ကို control တစ်ခုထည့်ပြီးတော့မှအေးခံတယ် normalizing ဆိုရင်လေထဲမှာအေးခံတယ်ရပါနော်
ဒီစုံလေးတွေပေါ့နော် normalizing full annealing နော် process anneal ဒီမှာ process anneal လုပ်တဲ့စုံလေးတွေပြပြနော် ion carbide diagram ကိုပဲဟိုဇုံခွဲပြီးတော့ပြန်ပြအဲ့တော့ဘာလုပ်တာလဲဆိုတော့ grain structure ကို uniform ဖြစ်အောင်လုပ်တာနော်ညီမျှအောင်လုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကပါ strength တက်အောင်လုပ်တာဒီကတော့ strength တက်ချင်တာပေါ့လို့ဒီ process တွေလုပ်တယ်ဆိုတော့ရမယ်နော်ဆက်သွားမယ်နော် ကဲ အခုမှလာမယ် tempering ကခုနပြောတဲ့ဟို release ပြန်လုပ်မယ် temper hardness လဲလိုချင်တယ် tough လဲဖြစ်ချင်တယ် tough ဆိုတာ chapter 5တို့6တို့မှာ6တို့7တို့မှာသင်တယ်ဘာပြောရလဲ tough ဆိုတာ toughness ဆိုတာဘာလဲ သူစားတာပါ ပြီးတော့ how much energy can absorb before fracture before breakdown ပေါ့နော်ဒီမပြတ်ခင်ထိကို energy ဘယ်လောက်ထိ absorb လုပ်နိုင်လဲဆိုနားလည်လားအဲ့တော့ဘာ test လုပ်ပြီးတော့စမ်းခဲ့လဲ toughness ကိုသိချင်တော့ tensile test တို့ hardness test တို့ရှိတယ်လေဘယ်လိုလုပ်ပြီး test လုပ်ခဲ့လဲဘာမှမသိတော့ဘူးဘယ် impact လုပ်တယ်လေသူလိုင်းနဲ့လွှဲပြီးရိုက်ချရတာလေမှတ်မိလားဟုတ်လားပြောကြလေမှတ်မိကြပါသူလိုင်းနဲ့လွှဲပြီးရိုက်တာလေ မမီပါရဲ့ အဲ့တော့ကျိုးသွားတဲ့အချိန်မှာ energy ဘယ်လောက် absorb လုပ်ထားလဲဒီ pendulum ကဟိုဘက်ကိုများများထွက်တယ်ဆို energy absorb လုပ်တာနည်းတာပေါ့နည်းနည်းပဲထွက်တယ်ဆိုရင် energy absorb လုပ်တာများတာပေါ့အဲ့ဒါဆို toughness ကောင်းတာပေါ့ ရိုင်း ဖြစ်အောင်လို့ temper ပြန်လုပ်တယ်သူကဘာလို့လဲဆိုတော့အပူပြန်ပေးတာပါပဲနော် below ဘယ်မှာလဲ eutectic temperature ရဲ့အောက်မှာအပူပေးတယ်နော်အဲ့ဒါဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ makes tea softer soft အဲ့တိုက်ကြတယ် တိုင်း fidelity ပိုကောင်းသွားမယ်နော်ရမယ်အဲ့တော့လုံးမဲ့ temperature ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ပြောင်းမဲ့ structure တွေကမျိုးစုံဖြစ်ဘလို့ 2000 degree ဆိုရင် epsilon carbide ဆိုပြီးဖြစ်မယ်200နဲ့900ကြားဆို symmetry ဖြစ်မယ် rod light လို့လည်းခေါ်တယ်နော်အဲ့နဲ့ကြားဆိုရင် type ပဲဒါပေမဲ့သွားကြပါစို့ stereotype နော်အဲ့ temper လုပ်တယ်ဆိုတော့အပူပြန်ပေးတာပဲဒီမှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ temperature တစ်ခုပဲဒီမှာနော်အပူလေးပြန်ပေးတယ်နော် temper လုပ်တယ်ရမယ်နော်ဒီမျက်နှာပြင်ရဲ့ strap ကိုပြန် short ပေးတာ ရပါတယ် temper သူထိန်းထားမဲ့အပူရှိမယ်ဗာရှိမယ်အဲ့ဒါတွေကတော့သူ့ရဲ့ process တွေမျိုးလုံးရှိမယ်ဟုတ်ခုနက site ဆိုရဲမာသွားတဲ့ဥစ္စာကိုပဲနော်အပူပြန်ပေးတာနော်သူက quench လုပ်တယ်ရေတို့ဆန်းတို့သဲတို့ထဲမှာဟိုစားတို့သဲတို့ထဲမှာ quench လုပ်လိုက်တယ်လုပ်ပြီးတဲ့ဟာကိုမှာ temperature eutectic temperature ကိုပြန်ပေးတယ်ပေးပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တစ်ခုအတိုင်းတာမှာထားတယ်ထားပြီး softness ပြန်ရအောင်လုပ်တယ်နော်အဲ့ဒါကို tempering လို့ခေါ်တယ်ရပြီနော်ဆက်မယ်နော် ဟုတ် hardness တော့ပြန်ပြီးရင်အဲ့တော့ hardness ကြပါတာပေါ့အဓိကတော့နော်အဲ့တော့ temper မလုပ်ခင်မှာဒီ hardness ကဒီဘက်မှာတက်တယ်နော် temperature ဘယ်လောက်အကြာ temperature ဘယ်လောက်ထိပြင်ပြီးတော့ temper လုပ်လို့ hardness က carbon percent မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီမှာ carbon percent 0.3 0.8 ရယ် 1.2 ရယ်နော်အဲ့မှာအချိန်တွေကိုပြောင်းသွားတာရမှာနော် hardness ဆိုပါဒါပေမဲ့ပြန်ပြီးတော့ soft ပြန် fidelity ပြန်ကောင်းသွားမှာ tempering ပေါ့နော်အဲ့တော့ tempering က2မျိုးတစ်ခါတက်ခွဲတယ် ma tempering နဲ့ os tempering ma tempering os tempering ma tempering ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ
Very nice. And the temperature is uniform. For very nice from. Hello, my temperature and was temperature. Was the night in quenching around the malo? What inside near malo? Holding quenching media and the temperature uniform. Removing before. Very remove very nice chicken. Very nice chicken. Temperature of this. My temperature look very nice. A chip be change. Temperature of this. Was temperature look. My temperature of the house temperature of the hardness day, the toughness day, elongation is young one. No? House temper, the mouse on the house temper, my temper. No, water quench in the temper, no? It's in it. Chip hardness, impact, so I have not impact test look your yarega, energy block absorb as a yeah. Okay, all temper, but we are energy. Not chosen as a dog to appear around. No, tempering everything. At the is it was out of the Pablo, no? Now later of the Pajam, this is out. No, the Mara go on dice. I love some chair around me. Police up home. They say, let's go to a holiday. They say, Satamana. Una playing carbon steel classifying low man. AISI, Yago Benjaji, American Ballet, Society of Banya, I don't see my chick up. No? AISI. No? And I go along shimmy. And I'm never having 3 elements 1018 to 1030 am I doing? 2 digit. Well, but I'm not dance or the ball 10 or a day. He's still alliance playing carbon. Carbon. You know, now I am a or general alloying material agent about. That's when she 10 Napian. Now got 30 to 18 to about carbon percent. Yeah, carbon percent. 1030 or 10 are playing carbon steel, 30 are carbon percent below. Carbon percent. 30%. All day. 0. Carbon percent. Percent that is 0.3. 0.3 carbon. Well, that's why the material do the same. Check my composition. Go later, it has on pattern. No? Janet, aluminium, SC, I might do a science and go this year. I go got ballet to one knowledge. I go on you. Mammy were a check out later. The wood. 1013, 1018. No, that's why I go. Yamin Alami. No? Don't know. 2 zeros or 2 so in relationship, Vanessa, 3 so Vanessa. See, I 2 0 1 0 2 0 3 0 Alamoration. That's why the city in Vanessa is a regular. Adala. Yeah, I said, the city began strong object. Lady Jam. Come on, man, learning, no? Carbon percent are increased and steel began stronger and that die in the mile, no? Other Malan. Stronger are a man, the times are over. Thô bầu. That's why. Hobby dinner while they go. What's like a new no? Not buying quite the Maya. The Maya be of a video lady, no? Few fireworks displays are more spectacular than the drama that is steelmaking.
The story of hot metal and cold steel is fascinating from start to finish, especially when seen through the experienced eyes of United States Steel. For our company, the story begins with a blast. As rock explodes and the raw materials of steel are tossed from the earth. The rock is taconite, and the prize inside is crude iron ore. We get at it by grinding the rock to powder and separating the ore with powerful magnets. Then we form and heat the ore into marble-sized pellets that will later be converted to iron. From bituminous coal, we create coke to fuel the iron-making furnaces. We crush the coal, seal it in airtight ovens, bake for 12 to 16 hours, and remove it from the oven as solid carbon fuel. The fuel and pellets come together in the blast furnace, where we add just enough limestone to remove impurities. From below, a continuous blast of superheated air combusts the coke, intensifying the heat and changing raw materials into molten iron. Sometimes more than 9,000 tons of it a day in our largest blast furnace, where it reaches a temperature of 2,700 degrees Fahrenheit. At regular intervals, we tap this blistering brew into giant submarine ladles that ride on rails to the basic oxygen shaft, where iron will be turned into steel. In this fast-paced sequence, up to 250 tons of steel can be made to order in less than 45 minutes. We begin the steel-making process by dumping recycled steel scrap into the basic oxygen furnace and adding hot iron. Sparks steal the show when high-purity oxygen is blown into the mix at supersonic speeds and molten iron becomes molten steel. Now we're ready to create the custom blends that make steel the most widely used metal on the planet. In fact, we produce over 1,500 different chemistries to meet customer demand for cutting-edge, value-added steel. Look for another show of sparks as we tap molten steel from the Bop vessel into a ladle. Then, for most of our steels, it's on to the vacuum degasser, where they are made highly formable. The focus then shifts to forming and finishing, which determine even more of the steel's characteristics. The first step in this sequence is to position the ladle above a massive tundish or funnel that feeds a continuous caster containing molds that shape the steel. The molten steel, now at 3,000 degrees Fahrenheit, is channeled from ladle to tundish to caster, where it cools to a red-hot solid. The shape of the mold determines the shape of the semi-finished products that come out of the caster. And since most U.S. steel plants make sheet products, most of our casters output slabs, typically 8 to 9 inches thick and 3 to 5 feet wide. As they exit the caster, slabs are cut into sections up to 40 feet long and stacked to await further processing. Then it's on to the hot strip mill. This is where we begin transforming steel slab into steel sheet. Slabs are reheated to 2,400 degrees Fahrenheit and descaled before running through a series of roughing stands that make them thinner and longer. Then they cycle through finishing stands where they are rolled even thinner. Finally, they are cooled and rolled into coils that may be thousands of feet long but only fractions of an inch thick. A far cry from the chunky rectangle that came out of the caster. And the entire process is untouched by human hands, controlled instead by operators using state-of-the-art automated equipment in pulpits that overlook the action. Next, we move to the pickle line, where coils move through an acid bath that cleans the surface. Some of the emerging coils are shipped directly to customers as hot band. Others are destined for applications that require special finishing,
beginning with cold rolling to make them even thinner. At that point, coils may be shipped or go on to one or more additional finishing processes. Coating to make the steel resistant to corrosion. Tinning to further reduce the gauge and add the tin coat we commonly see on canned goods. Annealing to make steel that is easier to bend and form. And tempering that uses special rollers to add hardness and create surface textures and other special finishes. In fact, many of our products leave the finishing facilities as the industry's newest superstars. Lighter, stronger, highly engineered, formable steels that were unheard of just a few short years ago. No wonder the story of steelmaking stays so fresh, with innovations that guarantee something new to see in each showing, with product placements in our homes and high-rises, on our highways and in every other part of our daily lives, and with a cast of thousands who continue to improve and perfect every step of the steel-making process, from shaped pellet to shipped coil and beyond. Hey guys, I'm Nate, I'm the new hacksmith, and today on Make It Real, we're gonna be showing you how to heat treat steel to add a permanent edge to your knives. I said this was a temp position. Oh. Guys, of course I'm not taking over, but Callie and I are here in Canada and we decided to stop by the hacksmith here at Hacksmith Industries. We've got a fun project to do. Yeah, today we're going to be heat treating steel to show you how to give a solid edge to your knives or any kind of weapons you want to make, like we make on the Hacksmith channel. So to do some tests on the steel, we thought James would probably have some really good equipment and maybe some stylized weapons that we could really use as a stress test. This is the best day of my life. Here's the basic idea. We're going to show how to heat treat and temper some high carbon steel and then show some side-by-side comparisons of what happens if you hit each one with Thor's hammer. I may not be worthy. This is why I don't actually get to take over the channel, is I just can't. So we ordered some steel delivered to your shop. Did you get that? It's special steel that we want to use for this video. Yeah, I believe it was a 1084. 1084 knife making, yeah. Yeah, we put it in this box right here. So Callie, you can go ahead and open it up and get started on this experiment. It says do not open. Do open. Okay. Oh, look at that, do open. You gotta read between the lines. That seemed too easy given the way that... Do I want to know what's about to happen to me? Oh, you're fine. I can't If this is a jump scare... So where's our steel, James? Over there. I'm going back to America. All right. Well, our steel was not actually in Pandora's box. So this looks kind of like the steel that you would get at Home Depot or Lowe's, any hardware type store, but it's not the highest quality steel, which for a lot of things doesn't matter. It works so well for so many things. This specifically is a type of high carbon steel, and as you were saying, it's 1084 steel. This is usually used as a knife making steel. So the 84 stands for 0.84% carbon, which is how much carbon's actually in the steel. And what that means is we can actually heat treat this to make it even harder than it is right now. And we'll show you how hard it is by actually doing a few destructive tests before and after we heat treat it. Okay, so James, destructive test. This is my favorite thing I've ever heard of. So I think we should at least try a file on one. Let's try and see if we can bend one. What weapons do you have that we could use against these? I think the bending one, Mjolnir. We actually use Mjolnir as a variable swing press for forming sheet metal. The way that this steel arrives when you order it, this is in what's called an annealed state. It has had a heat treatment, but that heat treatment is basically what weakens it the most. It just brings it to a relatively soft stage. Obviously, it's still hard. It's still a bar of steel. It's not like putty clay or glass or anything like that, but it's not as hard as we want it to be if we're actually going to use it as a tool. So that's the whole point, is to see what we can do to this to change it, and we need a baseline.
Yep. So Callie was saying we'll use a file. You were saying we can use Mjolnir to try and bend or maybe even shatter it. And let's test it out before we heat treat it and test it again after. All right, so we've got our control steel, which is as we bought it from the steel company. So it's basically just annealed right now. Then we're going to heat up these pieces, so it'll be heat treated, and we'll be quenching those. And then the tempered ones, exact same as the heat treat, but after we've quenched them, we're actually going to reheat them in the oven to temper them to make it as strong as possible. All right, so let's start by actually heat treating these pieces of steel. So we've got our control steel, which we're going to leave over here, and then we're actually going to be doing the same heat treating process to all 4 of these. And we've got a kiln here. Now the kiln is actually, it's pretty power hungry, so we've got an arc reactor here. Boom! And you want it 825? Yeah. We're set to 809 at the moment. Different types of steel are going to have different temperatures that you need to get them up to. What we're using, this 1084 steel, one of the reasons we're using it is it's actually probably the most forgiving type of high carbon steel there is. It's one of the easiest to get a good heat treatment on. There are some types where you need very precise temperatures for a really precise amount of time, and then to cool it down in exactly the right material for the exact right amount of time. The heat we're going to be using for our steel is at 815 Celsius, which is about 1500 degrees Fahrenheit. All right, let's see how many we can fit in at one time. Yeah. Once this is all heated up and our steel is nice and orange hot, the next step is going to be quenching it in oil. Would cooking oil work? Actually, yes. For some types of steel, you have to be pretty particular about what you quench it in. But again, this 1084, usually quite forgiving. So we are going to use vegetable oil. However, to make it work a little bit better, it needs to be a little bit thinner, and to do that, we're going to heat it up to about 55 degrees Celsius or around 130 Fahrenheit. It's not there. What's your plan? You guys want to put your safety glasses on? Yes. Ah. Nice. Is this not how most people heat up their cooking oil? That's how I cook bread. This is how I cook. Yeah, this is normal. All right, let's see if that's hot enough. I think we're good. So we're now at a temperature like I can stick my finger in, and after a few seconds it starts to get a little bit painful, like, oh, that's hotter than I want, which is kind of what we're going for. About 110 Fahrenheit is sort of the upper limit of what you can leave your hand in without it starting to burn, and so the fact that it is getting too hot is a good sign. Our kiln has reached 815, well, it's actually gotten up to 822, right in the range we're looking for. So at this point, the steel and the carbon have begun to change how they're interacting. And at this temperature, the steel has begun to form a crystalline structure called austenite. That's a phase of the steel where it's just the carbon is not actually interacting much with the iron inside. And as a result of being heated up and forming that austenite, it should have actually lost its magnetism, which is a good way for us to test if the steel is actually as hot as we want it. James, what have you got there? I've got a magnet, and as you can tell, the steel is very magnetic. But, hypothetically, the red hot steel in there should not be very magnetic anymore. Yep. Well, not really magnetic. Let's go over the first one. So Callie's gonna open the kiln. I'm gonna grab one of these, pull it out, and put it right into the oil and gently swirl it around. I probably don't actually need to be gentle with this stuff because it's quite thick. I don't think we have to worry about these just straight steel bars. The first few seconds are where it really changes temperature the most, and that should be where it changes state from austenite to martensite. I mean, it might pull it right out of my pliers. Yeah, it's back to magnetic. Yeah. And now it's there forever. It's back to very magnetic. All right, so putting the hot steel into the oil probably raised the overall temperature of the oil a bit. But we're gonna add just a little bit of cool oil to drop the temperature back down again. All right, last one. All right, so we've quenched the first 3 using oil, but I'd like to use a technique that we use with some of our projects, and that's quenching with styrofoam. And Callie, I just want you to drop a piece of steel right there. I've never been happy about something. Yep, let's do this. Oh, there's your fire. And that head is gone. All right, so because a lot of the steel actually flaked off from
the heating, we actually lost our scribe marks. So I'm just going to write down which ones are which again. And we're going to go ahead and continue the tempering process. All right. Let's take these to the kitchen. That's the kitchen, huh? Good kitchen. What a kitchen. I love it. Complete kitchen. Oh, and you can of you know, we store gas gasoline in in your oven. We put it in, heat it up in the oven. Yep. So we'll just set it at 425, let it heat up in the oven. We're going to let that run for 2 hours, turn the oven off, and let it cool down in the oven as well. All right, so we've gone ahead and let our metal heat for 2 hours, and then we let it just cool down. It's time to take it out and see what's happened. So we've got our plain annealed steel, and then we have our heat-treated steel, and then we have our heat-treated and tempered steel. So now, all we have to do is test it out. Let's see the difference between them all. This particular version of Mjolnir weighs how much? 73 pounds. It bent. Yeah, nice little bend there. This is the untreated. This is just the steel as it arrives to us. All right, I'm gonna put some safety glasses on this time. This has been heat treated but not tempered. That's how you use a variable swing press. That was beautiful. It didn't even Here, open it up. try Just- to survive that. Just snapped right off. Look at that difference between No. plain steel, which bent a little bit, and Hardened heat-treated. steel. This is sort of a universal law of solid materials. The harder something gets, the less flexible it is. And we've made this quite a bit harder, and so it's a lot less flexible. All right, Callie, you want to smash one right here? I do. I really do. I am worthy. Shoot. There you go. Nice. Now, if everything has gone just right with our tempering, this piece should not crack the same way. Ideally, it will sort of spring. It will actually like take some impact and bounce back. So it won't bend and it won't break. With the other one, I was able to shatter it. There should be, technically, if we did this right, no way that even with Mjolnir, I shouldn't be able to break this. Got a lot of faith in our tempered steel. No, I don't. Actually. Okay, ready? It's like a spring. That flexed a lot. And then just, nope, right back. So our three types of steel, what would we get if we made knives out of each of these? Well, for the first one, what you're going to get is you're going to be able to file it down. It's going to look pretty, and then you're going to try and use it, and it's going to dent and be useless. So you don't keep an edge on this at all. Second one, the heat treatment. What would we get with a knife out of this? Now with that, you would be able to get a really sharp edge, but if you encountered any other stronger materials, you're gonna chip it, you're gonna dent it, not dent, sorry, it's gonna chip. Yeah. And it's gonna make a useless knife because then you got a burr and then won't cut nice anymore. Then we've got our tempered bar of steel, and this is what we want. So we would shape it without doing any heat treating, and then you heat treat it and temper it, and if you make a knife out of that, you get something useful. You get something that's much harder, but also isn't so brittle. We saw how well that sprung back after we hit it with the hammer compared to the annealed steel, which just bent, stayed that way. If you do hit something hard with the blade, you'd be able to straighten it back out, you'd be able to hone it, sharpen it, it's gonna do what you want it to do. And if you even want to get a little rougher with it, maybe do a little bit of prying, which isn't what knives are usually for, but these things come up, it's got some flex to it. It's not just gonna snap off the first time you try something like that, or even if you just drop it on the ground if you're unlucky. That's the difference. We can see what happens to the steel with the heat treating and why we want to do that. You've probably seen some of the cool stuff in the background or us interacting with it. He's almost certainly got a video or two or more on his channel showing how he made those things. They are super cool. You've got to go check them out. Links down in the description. Not something you want to miss. As you guys know, we've got lots more content for you. All you have to do is hit that button. Hit that box at the top, you'll go directly to our last video. You want to check that out. The other box is going to show you what YouTube thinks you should be watching next. And if you hit this bomb here in the middle, you'll be subscribed to the channel. That way you're never going to miss out on a cool video. Don't forget to hit that bell, and we'll see you in the next one. Talk to you then. Subscribe to Blacksmith.